Hello, friend. Kecengsi kardom kadu kabe kar British 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans ta mela pen pinila so video long nali tumha na ki than ponji la bangke Lakhpati Baideo mate self help group atangka la suri ke batangka bang komantu sikijang jima la so puthak nali tumha la so video long nang than pachini ponik po nali tumjong si kar British 2.0 YouTube channel kelang pen jong si link example te liking si pigol la pen la so YouTube channel tame subscribing on tang non la Lakhpati Baideo atangka komantu sinang ki jangjima la so details lenon chithan polonang la pen lang polonang tang non puthot chithan polonang komantu ahotsi Lakhpati didi la so atangka mate Lakhpati Baideo la suri ke batangka bangke nalitum kilong ponjima la so puthak non chithan polonang la pen Lakhpati Baideo puta pupono la pen Mukhyamantri Mahila la sonta pupon kedam tang hut penan la self help group atum stame jogdun tahailo la pen apply dun tahailo form la bangke kadu ka ve stame kilong tang tum siki onglo la pen hola ka apply long le tum stame puthot non la first la non ka apply ke seng tum anafan pik thai po la pen a fit puthot akimi bang cheng pon thu po la so puthak non lang polo nang komantu si ka che thabjima la Lakhpati Baideo la so suri ke batangka la bangke la penali tum theklong ji la so video description along stame nali tum link bangke long pon ikpo nrlm.gov.in la type dam te nali tum theklong ji la pen dak nali tum thek pon long ikpo Lakhpati didi intensive la pen so Lakhpati Baideo scheme la bangke only dak assam det kali kapre adim ta kipipon dolo mate kapre a district long stame kaprek state long stame Lakhpati didi pusi keche thanglo stame da assam long bangke Lakhpati Baideo pusi puponlo la pen scheme men stame larponlo mohila kusane dak do nilita cheting ni thuremlo la pen ali tum tak thek ponlong ji state men la bangke la sana andaman la pen nicobar long stame nali tum thek ponlong ji kilong tangkum siki onglo dak stame la pen nilitum dak nili example assam long bang nili PAKLANG ekpo nalitum theklong ji kadu ka vepen dak penangan bang phietum dak ki jok dun do nalitum dak thekpon long tai po a number la pen la assam long bang dak number 4 si do pono la pen kadu ka ve non dak select pon pelang nalitum theklong ji dak kadu ka ve stami 0 ang sela assam la pen bihar long la bangke la pen chhattisgarh goa la son gujarat la son thak se dak penangan adim la bangke alang litum long pon iglo la pen pi pon iglo la pen dak ki jog dun tum an le ki long thaiji kali alang litum verify lang verification lang la pen ada ingwai lang select lang la det si la sotangka bangke kopai do pulte long dun ikpo kalte kopai ve pulte long dun delo la pen ali tum la so video komena long pachini ingon konana adim si nali tum adim bang verification afan wang loma wang we la pen la pun nili tum area mulom ke verification afan wang ik bom lo bank account la pen mobile number la pen amonit la son la pen photos tame da capture pon ik bom lo la nali tum la so video komena lo nali tum than pachini kon la pen puthon non langdam thulo na assam afan dak nali tum stame la so website long wang pulda la assam la state ba nali tum theklong ji number 4 long su ji la assam long nali tum beri ko assam long beri lo pulte putho dak preg a page dak loading pon ek pon nali tum dak thek pon long ek ji asap so la inghong ek chana la loading segma la loading ek segna nali tum jong sila so YouTube channel subscribe kila pulte subscribe ikon la pen putho non dak wang thulo nali tum thek thulong po putho dak district lo Karbi Anglong ke natan sido dak 10 kadu ka vedak 10 andolo jong si dak Karbi Anglong list avi pulte nali tum la next theklong ji la next long beri go next long ber det na phi putho dak thek pon thu long lelang pulte puthot next long beri go next long ber lo pulo tang te dak Karbi Anglong wang ikelo na litum dak pen thek pon long ekpo 21 number long se Karbi Anglong do la pen west Karbi Anglong la bang ki jutsi alis long se do dam ji na litum lang dam igon ta pen nili da example dak Karbi Anglong fan nili non na PAKLANG pon ekpo la pen putho dak apich bang dak loading tu ikpo la loading lote tang lote ko dak cheklang tu po la pen putho dak Karbi Anglong la district lo East Karbi Anglong lo la pen block amen alitum dak pen lang pon ikon total dak 7 block ando nalitum Bokazan Havraghat Langsomi pi Lumbajong Nilib Rangmungwe semi langso la ando la pen putho dak total kan ma Bokazan long kai fly dun
lapen hauragat pen ko an mala so details nalitum dak pen thek pon long ikji lapen nalitum ladak do tulang survey not yet started survey velang lapen tonta dak registered ta avelang lapen assign SHG lata avelang survey started ta 0 la lapen survey not start 0 lang lapen minimum SHG assign lata 0 lang lapen maximum SHG assigns lapen dak average SHG assign lapen median ta dak aduka ve nalitum theklongi dak 0 angsela lapen ason dak sedak kaduka ve nili example nalitum la bokajana 1370 pen with complete status la bangke 1370 lo so that not yet assigned la bangke 1370 la pen SHG survey completed la bangke 472 under complete pon lo so that sidak pinaan dolang registered kan ma lahai bang alang litum ingwai pon ikpo na lo pulten litum la so tangka bangke longdun ikpo la pen puthon nan chethan polonang komantu arni sila so tangka bangke jangjima nili isi ini lason artikel long pen stame thek ponong lo la pen news portal long stame ni li ta lang pon iglo stame government hin pen bang non fix adet la bang pipon pela stame na litum kidam tang la bang ke government hin pen pachini pon la bang ke august kalte september achiklosi la suri ke bang long pon example stame non la bang ke pini an bang ke kaprega chiklo non october lo la si la Durga Puja pupu la so festival afrang kalete afisi la sotang ka bangke longpon exhib system longpon ji puta nilihin penstame mane rason biota bang kirib don long lo mate article long esi ni article ni check iglo la pen news portal long check iglo la son se dak tak than pon los tame government hin pen official update la bang pipon pelang jong se update pipon lo pulte nili la so YouTube channel long na pachini exinali tumafan stame non la bangke alang litum la so sai bang complete pilang kanana ne verification dam nang lang na sondu ulang la se complete lo pulotang ta alang litum hadak profile check ikpo je koma fan si pinang jima pinang nema la pen isi self help group along bang kep do la bang kep afan bang ko antong ki pipon jine la bang na anta fix pon pela asi chonghong ek chano na litum puja franks tame long ta thekji kali pulde puja fis tame na litum long ta haiji son update kilong verji afan purana litum na so YouTube channel la bangke subscribing on sipini la short information na kiwan pi bangla ancholo la si domi thakme kaduka ve karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame nilin pen cardom to change your